Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-eu mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq-eu janrdeuq zaluf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf yawqghaq navluf-anr yamawr dzoer-euq laqkhaq caer mya. Aryamq ya-euq lof-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr arnavni huiq-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr par dzawgeuf kar-eu arlawq iqnan. Aerkhawf guiqlanq yawdzanr arnavni huiq-eu nga laer aer-eu garkawv-anr maqlar dov yawkaq yawdoer jav-euq mae arlawq. Teumirnae aqduimaf Jarlif-anr hawnae tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Lormav yawhuiq 3 yawzaq 10-anr heulof boftaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a, tiq ghaq-iq maqjawr-a laer boftaq-euq mae. Jarlif heudeuq aqduimaf gui ghae ngaejawr-aq, or, yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr ma laer, yawqhar yawqha yawmuiq yawjaq ma laer, yawshuif yawdawr ma laer noeqtaq deuq nuima paerlar paq ghae mae arlawq, nuima cawvlar paq ghae mae arlawq. Ngar yawmuiq ma laer, ngar yawjaq ma laer, yawtsaq yawdawr ma laer noeqtaq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a, nawr jir keuq mae laer naeq ghaq nae nuima paerler-eu mae arlawq. Khoerlof durni aqdui-anr jir, or, yawqhar yawqha yawmuiq ma laer noeqtaq-eu deuq-anr deuqlar-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar sharnoeq haw deuq sharnoeq haw deuq, maqsharnoeq haw deuq-aq maqsharnoeq haw paq. Yawzaq 11-anr jawr par boftaq ngeur nar, siqnya ghovnya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr pov-eu khawf, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq khawf tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrhaq dawqtawvluf garma banq-ir jir-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq maqjawr-a, tiq ghaq-iq maqjawr-a laer boftaq-euq mae arlawq. Sar sawr-eu sher nyir deuq, ngar yawmuiq mrluf ma laer, yawmuiq ma laer, yawjaq ma laer, yawtsaq yawdawr ma laer-euq, Miqyaer-anr povpov daef-eu tiq ghaq ma laer, Miqyaer-anr ghoeghoe daef-eu tiq ghaq ma laer noeqtaq-euq dawq heudeuq aqdui-anr par aerlar ngaejawr-aq, noeqnae maqdov paq-aer ghae-euq mae arlawq. Naqbawr gaq ngae maqgaq nanr paq-aer ghae dawq pyeuf-eu mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-aq tsaq-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-aq tsaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr ngar yawlaeq nya laer, ngar iqbax anr nya laer bisiq nya-eu gharduq, Morseq-anr ghoe nae zanrdawq khofdawq bif-euq mae arlawq. Zanrdawq khofdawq bif-euq mirnae, zanrdawq khofdawq-anr haw ghae ngaejawr-aq, or, ngar heu canr laeq nga lawr laer mawrlar-eu mae arlawq. Ngar heu canr ghaq baq nga lawr laer mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae zanrdawq khofdawq aqjeq-anr dur nga ngeur nar, darma-anr dur-a laer yawbae dzawgeuf ma arlawq. Darma nga taq laer ngeur nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq nar nar-aq, darma dae ghar sheuq-anr-aer nae darma dae-eu mae arlawq. Taq-iq paw jawr deuq-aq Irsaqleqlav tawq-eu laer aerlar laq aer mae arlawq. Darma dae ghar sheuq-anr ghae-awr darma dae haw ngaejawr-aq, or, haeq-a gar nar nga, saqpawf-anr nar nga, saqcan-anr nar nga, saqyoeq-anr nar nga, khoergawr nar nga-eu gar nar nga laer toeqmaeq naeqlaf mae darma arlawq. Aerkhawf darma khoer arnyaf-anr jav ghaq maq lavsav naeqlaf nya arlawq. Nawr heugar laeq nga laer aernaeq laf nya-eu taef mae arlawq. Nawr heujeq laeq nga, heujeq laeq-aer nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu taef mae. Nawr gawr nar nga, heugar nar nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu taef mae darma arlawq. Arnyaf-anr nargawr maq lavsav nya. Nargawr lavsav nya-eu ghaq saqlaq ghof mae arlawq. Khoerlof durni, zanrdawq khofdawq Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bif-euq khoer-aq, zanrdawq khofdawq baqdanae tsawrhaq zaqdeuq kakhof-eu jeq biza-eu laer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer maqnga. Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar laer maqnga. Yawqha-euq iqbax yawqha bisiq nya lar-eu gharduq taef-aer zanrdawq khofdawq bif-euq mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq deuq arlawq, pyurshuir pov-eu laejae mae arlawq. Ngar yawlaeq ma laer tiq ghaq maqgmq kaq, tiq ghaq maqhageuf arlawq. Ngar yawtsaq ma, yawdawr ma laer noeqnoeq-aer pyurshuir pov pov-aer pyurshuir pov jav-eu khawf jawr-eu mae arlawq. Pyurshuir armyav jav khawf ngeur, yawqhar yawqha yawlaeq kanr canluf nya, yawdoer kanr canluf nya, smq ir-eu kanr canluf nya, siqbur lanma ir-eu kanr canluf nya laer maqsiq nya arlawq. Aerkhawf Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr bae guihaw ngaejawr-aq, or, ngar beu garma banq-ir taq-anr nae canluf tiq ghaq nya laer siqlar-eu mae arlawq. Yawqhar yawqha. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer aryamq tsaq ngae, Miqyaer-euq dawqkawq deuq-anr narhaq-awr nae sharnoeq sharsawr nar, aqdui-euq daefzir heu yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-eu janrdeuq za-awr nae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq nymr-anr jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar nya mae arlawq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq maqjawr khawf ngeur, dawqtawvluf iqbax-anr khawf ngeur, dawqtawvluf garma banq-anr khawf ngeur, Miqyaer-anr pov tiq ghaq maqjawr khawf ngeur, aqdui-euq iqbax uqduq-anr nae aqkuir paeqya-anr keuvni tiqbyan ni anr nae nerceuv ghae khawf ngeur, navcawv ghae khawf ngeur, aqdui-anr lavbur naeq nya-eu tiq ghaq jawr mae arlawq. Khoernga taq laer ngeur nar-aq, Sanqpaq Miqyaer nae lavshav naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu Yeqsur Kali mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv par haw kar-euq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv par haw kar-euq. Lormav yawhuiq 6 yawzaq 23-anr jawr boftaq nga. Iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir mae. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr yawqngaef-aer biflaf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan Jarlif-eu tsawrhaq sher aqnyir deuq, aqduimaf Miqyaer pov-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr, aqduimaf iqbaxzaq pyeufluf khawf, aqduimaf shiqbur lanma ya ir-eu tsawrhaq pyeufluf khawf, aqduimaf naef saqdaq heuzaq pyeufluf khawf, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqduimaf maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu tsawrhaq pyeuflar nya mae. Arlawq, aqmeq. Aqduimaf yawqha yawqha yawlaeq nya, yawqha yawqha iqbax ur nya laer maqsiq nya-euq khawf, iqbax anr-eu mirnae yasiq mae. Arlawq, iqbax anr-eu mirnae iqbaxzaq deuq shiqbur lanma ya ir mae. Arlawq, shiqbur lanma-anr irluf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-aq aqdui-anr shiqbur lanma-anr maqbi ir mawf-eu mirnae, aqyawf-euq yawtsaq-eu dawr jawrpaw bi ghoflar mawf-eu mirnae, aqyawf-euq zaq bipyeuf khoflar mawf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui-anr yawf ngaef-aer lafsawq biflaf-euq mae. Aqmeq. Uqshoe gui ghae gar hawsher aqnyir deuq. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr yawf ngaef-aer biflaf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae maqbyav zarzir yadaef mae. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq maqbyav-ir daef-eu jeq za-eu gharduq, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu gharduq, mq khoertav jawrle ni gharduq, Miqyaer mirkhanq-anr ya jawrle ni gharduq, Miqyaer-euq nymr-anr ya jawrle ni gharduq, ya laejae mae, ya laejae mae laer maeq mae. Arlawq, mirtsaq khoertav-euq yawsanr deuq-aq, maqlaejae nar maqya le-a laer, maqmr maqshar nar maqya le-a laer maeq-euq mae. Arlawq, Jarlif-eu tsawrhaq sher aqnyir deuq, Aqda Miqyaer aqdui-anr maqbyav zarzir daef-eu jeq yawf ngaef-aer bifluf mae. Arlawq, aqmeq. Aqdui jancoer-eu deuq-aq guiqlanq za mae. Aqdui jancoer-eu deuq-aq guiqlanq baw mae. Aqdui jancoer-eu deuq-aq guiqlanq huiq mae laer dawq heudawq aqnyir deuq-anr heulof ghaq bifmawf nya. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqduimaf maqbyav zarzir daef-eu jeq zanya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq mirkhanq-anr jalar anrle nya-eu mae. Mq khoertav jalar anrle nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqduimaf mq khoertav mqtav mirkhanq-anr jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Aerkhawf Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqghoe-eu tsawrhaq tiqghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-eu tsawrhaq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae lafyaf khoertav mr deq naeqlaf-euq gar-anr bae ghoe-eu maqngeur nar, tiqghaq-iq mq khoertav maqya le nya-eu lof-aer, tiqghaq-iq yawtsaq-eu dawr tsawrhaq maqpyeuflar nya lof-aer, tiqghaq-iq maqbyav-ir daef-eu jeq khawf maqza nya-aer, tiqghaq-iq Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar nya-aer, tiqghaq-iq mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr Miqyaer-euq aqli pyeuf-awr nae Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq maqpyeuflar nya. Aerkhawf, maqbyav-ir zarzir daef-eu jeq za mawf nar, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar mawf nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mawf nar, mq khoertav jawrler-awr Miqyaer-euq nymr-anr bae jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae lafyaf khoertav mrnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr bae aqduimaf ghoe kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq zaqmar tiq ghaq taef khawf aqdui gharduq bifnaeq le mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aertaq mae. Arlawq, aqmeq. Tormar iqnan yagaq ghae gaq-eu iqnyir deuq ghaq navluf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu yawqha gharduq guiqlanq baw nar, tiqtiv shaer naeq-awr nae, aqdui aqkaqzaq deuq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu laer, gaq-eu iqnyir deuq-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe-awr heulof-aer cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.